Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, Satan hte rau naw pawng nga ra mungkan hta e, Satan a na maw mawn ai lam hta e, Satan a ga hpe madat hkrup rai nna, anhte a sanggawm sa lam hta e yubak hpe galaw hkrup. Dai yubak a marang e, san seng chyoi pra ai Karai Kasang a na hkrang bung hte hpan hpajang da hkrum ai anhte sanggawm sa lam ni hta, agang, chyalang, kapung, kapang, anaw, abaw, matsat shabat, ayai, aya, amyaw, amya, nhti nhtang re i, yubak hta e anhte grai rai nna n san n pra mat saga ai madang kaw nna, de a asi rai nga ngarai de lam yawng ra wa na lam kaw nna, anhte hpe e mawai hkrang shaw la rai nna, anhte a sanggawm sa lam hpe jasan jaseng shachyoi shapra ya, hta sha byin ga, anhte nlang hte hpe wa a Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra shagrau saw rai nna, lani mi na nhtoi hta e sumsing a sali wunli du hkra rai nna, n htum n mat ai asak hte kapyawn ai lam hpe hkam la lu u ga, dai htani htana asak a hkrun lam hta e lakawn lanawn ya nga ai, anhte hpe jasan shapra ya ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Lai wa sai 2021 ning February shata hta e, up ai ahkang aya ngu ai mungga ga baw hte rai nna, anhte Japan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta shang lawm nga nu wa ni hpe e mungga hte n-gun jaw byin nngai re. Ya laning mi jan na wa ahkying aten hta nu wa ni hte e ndai ganghkau Zoom kaw na kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte na n-gun atsam jaw lu na matu hkaw ahkang hpe hkam la lu nngai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn kungdawn ai zawn, ngai hpe ndai magam lip tsatsam ai seng ang ai nawku hpung a na ningbaw ningla ni yawng hpe ma, dai chyeju dum ai lam hpe e shawng nnan tsun yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, anhte manggang nhtoi masat laban hku nna, anhte nawku daw jau nga ga ai re. Anhte a na makau grup yin hta e nga nga ai, manggang ana zinli a marang e, myit kaji garen hkrum hkra nga ai, shinggyim wuhpawng kata hta e myi man dawng na, myi man dap na matu pa, n gwi la rai nna, grai rai nna, shingnawm garet rai nna, prat hkrun lam hpe myit kaji garen let nga taw nga ai hpunau ni, anhte a makau mayang hta nga chye ai re. Dai zawn re hpunau ni hpe anhte lakawn lanawn la na matu, tsawra myit madun na matu, pawn ba la na matu, dai hta grau nna, Madu Yesu Hkristu a na jasan seng san shapra ya chyeju lam hta anhte shanhte hpe sakse tai lu na matu, anhte hpe e grau nna shadum jahprang ai chyoi pra ban sa laban nhtoi mung rai nga ma li ai. Dai hta sha pyi n-ga kalang lang gaw, anhte gaw physical sickness nga i, hkumhkrang kata hta she byin hkrum hkra chye, ana zinli lam ni hpe sha anhte yu rai nna, i, anhte kaw gaw dai ana mung n kap ga ai lu ngu nna, gawng ba chye anhte shinggyim masha ni a na sanggawm sa lam hpe shadum ai lam ma re. Physical sickness, manggang leprosy zawn re, ana zinli wa anhte hta n kap ai rai timung, kalang lang Satan a na maw man ai lam ni hta e, anhte Satan a na hkan ga hpe hkan madat hkrup rai nna, Karai Kasang a ga hpe lale hkrup ai. Karai Kasang anhte hpe byin shangun mayu ai sanggawm sa lam a na ningja lam ni hpe late le shaza kau nna, anhte nlang hte wa n dum shami, yubak zinli ni hta e Karai Kasang a man hta matsat shabat rai mat ai. Shinggyim wuhpawng pran hta e matsat shabat rai mat ai hkumhkrang anhte byin hkrum hkra chye, sanggawm sa lam hpe madu wa chye ngu hpe mung, anhte hpe shadum ai ahkying aten mung rai nga re ai. Ayang gaw manggang nhtoi masat laban re ai majaw, manggang hte seng ai hte di a labau hpe amyu ma jahta mayu ai. Shawng nnan byin pru wa lai gaw, lai wa sai 1800 jan aten hta e, Miss Susan ngu wa, lani mi na nhtoi hta e nawku htingnu kaw na shi nawku daw jau nna wa re ten hta e, nta wa lam gaw, lupwa kawng hpe lai di ra sam lu ai. Ngai jang gaw dai lupwa kawng kau ne, dai ngan ai na, lup ni a na lapran hta e na, matep matap e na, matsan mayan e na, grai rai na, yu manu maku na zawn e na, manggang kap ai masha ni matsan shayan e na, shingnawm garet taw hpe shi sa mu yang, myit kaw grai hkra, i, anhte wa Karai Kasang a chyeju hta asan apra rai na, nga pra lu ai. Nawku daw jau nga lu nga ahkying ten hta, ndai ni mung asak hkrung ai masha ni rai nga ma ai le. Dai ni hpe gaw karum la na lam kata taw nga gaw, hkai gaw n byin na n hten law, ngu na shi hpung up wa hpe e bawng rai na, dai manggang kap ai shinggyim masha ni, shinggyim wuhpawng shinggan de du taw ni hpe e, gara hku tsawra myit madun na, gara hku lakawn lanawn la na, gara hku na shamai shatsai magam bungli hta anhte san pra ai chyeju lu la nga ga ai ni, anhte ni shang lawm na, ngu ai hpe e, myit n chyan woi shaw rai na, masing jawm gran ai hte na, manggang lakawn ai magam bungli hpe England mung kaw na hpang wa re ai. Anhte Myen mungdan hta mung, lai sai ahkying aten hta manggang kap ai ni grai law ai, ngai gaw Mandalay ga nga wa re majaw, ngai chyaw gaw garai n du ga shi shawng hta i, 1900, 90 ning daram du hkra gaw, anhte ya dai ni na lam maw kaba, mare nnan kaba byin taw nga ai, lam 35 ni a na, nang lam 62 maga de du wa ai maga de gaw, mare shinggan ngu na sawn ai. Dai makau mayang hta lup ding lup wa ni grai nga ai hta e, moi na dep ai ni tsun ai gaw, lai wa sai 1980 grup yin htan du hkra, lam 35 na, 62 maga de du wa ten hta gaw, shana ahkying 5 6 nga yang, dai maga de masha kadai n lai gu ai da, hpa majaw, lup ding lup wa lapran hkan ni i, manggang kap ai ni grai nga di na, dai gaw mya lu mya sha rai na, shanhte na mung asak hkrung lu na matu shakut ai gaw rai nga, dai zawn rai mabyin masa lam hta hkrit tsang ra wa ai, ten ni nga lai wa ai. Dai anhte Myen mungdan gaw, 1874 ning kaw nna, anhte ndai manggang de seng ai, ndai ana zinli hpe gasat ai, CCA sasana magam bungli hpe e, galaw gun hpai lai wa labau hpe e, anhte dai hku na mu mada lu ai re ai. Ya dai ni rai yang, mungkan ting kaw rai yang, manggang kap ai masha, 18000 daram, mungkan ting hta e, myit kaji garen ai naw, kawam hkawm nga lam hpe mu mada lu ai. Dai hta e kaning re mungdan ni hta grau na byin a ta nga yang, san seng ai makau grup yin n nga ai de, hkam ja lam, machye machyang ning ra ai, shinggyim mahpawng ni hta grau na byin ai re. Ndai lamu ga shara hku na yu ga nga yang, Afrika mungdan ni, anhte Asha dan gaw, grau na anhte Asha dan ngu hta pa naw, India mungdan, Bangladesh mungdan zawn re ni hte e, dai ni anhte Myen mungdan mung, asan apra re mungdan jahpan kaw gaw garai n lawm shi hpe i mu mada lu ai hku re. Ayang gaw manggang ngu ai kaning re ana na majaw byin ai re ta nga yang, Baccalaureate fungus ngu ai hte na byin wa re ai da. Nnan hpang e ten hta hkumhkrang gaw ateng apang san ai, i jigrawng kawa san ai, ahkyeng san ai pang re kaw na hpang ai re da. Dai hpe anhte atsawm sha na n lakawn ai rai yang, yet yet rai na ndai ana ndai gaw kaba wa nna, hpang e shamai la na matu ba ga ana zinli tai wa. Grai na ana sawng wa ni gaw, lagaw lata latsan ni di mat ma ai, madi zawn ni di mat ma ai. Myi n mu mat ai mabyin masa lam ni, shanhte na yu hkraw lam hta na grai na pat wa di na nsa sa chyat ai hte, jahtum asak sum ai daram hkra byin wa chye re ai. Dai ni na mungkan tsi hku nna grai rai na madang tsaw wa ahkying aten hta gaw, manggang kap ai ngu ai lani hpe e, mai tsai san pra wa hkra galaw mai ai ladat ni law law hpe e, anhte shakut nga ding yang rai nga hta, dai ni gaw de hte le san wa ahkying aten rai nga ma li ai. Dai zawn re ahkying aten hta, anhte makau grup yin hta e, degree htum hkra myit kaji law nga, hpunau ni law law nga chye hta, dai ni nang ngai, asan apra rai na, Gare Madu Yesu Hkristu jasan shapra la hkrum ai ni a na sanggawm sa lam hta mung, anhte matut nna e, dai yubak lam hta bai n hkan kanang ai sha rai nna, anhte a sanggawm sa lam hpe e, shanut shanaw tsang kaw na Yesu a asai hte anhte hpe kashin kamun la sai re. Dai shanut shanaw byin shagun ai yubak a hka nlang hte hpe Madu Yesu Hkristu a na hkum shaza hkam di na anhte yubak hka hpe wa ya sai re ngu hpe, anhte myit dum rai nna, san pra lu ai chyeju jaw ai Madu Yesu hpe chyeju shakawn let rai nna, anhte a sanggawm sa lam hta e dai san pra lu ai chyeju wa shaga taw nga ai, dai htani htana asak a hkrun lam a na lam hta e anhte ngang ngang hkang hkang rai nna, hkawm chye na matu grai na ahkyak ai lam hpe e, manggang nhtoi masat laban ngu ai du wa ahkying aten shagu hta e, anhte a sanggawm sa lam hpe kalang mi bai myit yu rai nna, dai makam lam hta chyoi pra ai ngu ai ndai hpunda hpe matut na hkang zing nga na matu, anhte shadum jahprang la nna me e, dai hta shangang shakang let Madu a na ninghtoi sakse tai na matu, anhte dap ting ra ahkying aten rai nga ma li ai re ai. Rai yang gaw, Madu a na san pra ai chyeju ngu ai, san pra lu ai chyeju ngu ai ga baw hte dai ni anhte jawm jahta wa na ahkying aten hta e, anhte a na sanggawm sa lam hta nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu hpang de anhte sa wa chye mi grai na ahkyak ai. Taw dai ni wa, anhte wa, manggang masat laban nhtoi she nga wa, taw anhte kaw mung manggang kap ai mung langai mi mung pyi n lawm ai raw, hkai wa na wa, anhte wa alak mi rai na galaw ra nga ga ai i? Mi ga nhpaw kaw tsun ai hte maren, nu wa ni e, dai ni gaw anhte gaw mungkan ngu hta, Satan hte rau naw pawng nga taw mungkan re. Dai ni mi na nhtoi hta e Madu Yesu gaw Satan hpe rim la nna e, htani htana grung nga ai kan nawng de e, n htum n wai ai na, dai kaw e, shi hpe htu kanawng bang na jasat kaw ai nhtoi ladaw hta n gu dingsa gaw, dai ni nang ngai anhte kaja hte n kaja ngu hpe galoi ma kapyawn nga mungkan re ai majaw, shinggyim myit, shinggyim a na myit ra lam hpe sha, mungkan hpe shinggyim myi hte sha yu, mungkan hta e shinggyim myit ra lam hta chyu anhte machyu ai rai yang, anhte a na sanggawm sa lam hta mung i, manggang zawn nna tsi la n mai ai, ana zinli ni, yubak hte seng ai zinli ni law law anhte hta e kaprawn wa mai hpe e, anhte myit dum ra na matu grai na ahkyak nga re ai. Ai gaw hpung sha ni hpe la law law lang la tsun tsun re i, Satan a dawng kaw ngu hta ngai chye na lam masum hku na, anhte hta du du re re ngu. Kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta e, Satan shatsang yang anhte tsang wa i, anhte hpe kajuk jang, anhte hpe shatsang jang, anhte tsang wa i, hkai hpa baw wa lu na kun, hpa baw wa sha na kun, kaning rai bu hpun na kun, kaning rai nta kaw wa rawng na kun, kaning rai na gumhpraw jang hpraw tam na jai lang na me e, nga pra ra na i ngu na myit ru myit tsang lam ni galu wa jang, Karai Kasang a myit ra lam i, re i, n re i ngu hpe anhte n gawn mat ai sha rai nna, Karai Kasang a myit ra lam hta e, nhtan shai mat ai sanggawm sa lam hta e, anhte n dum shami rai nna, galu nang chye re ai. Kalang lang yubak ngu hpe ngai langai hkrai hku na mung i, Madu Yesu Hkristu a na tsawra myit hpe atsawm n chye hkam la ahkying aten hta i, law law lang atang ahpa rai nna le, jahkring jahkra she re, kalang marang she re ngu nna, tinang hkum hpe tinang hpe myit shatsang la hkra rai di na i, anhte yubak lam hta hkan kanang wa chye ai. Dai zawn re ai majaw, kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta e, ngai gaw lai wa sai 2019 ning hta Myen mungdan kaw ngai hkrai wa nga re aten hta gaw, nta ting na lit gaw ngai kaw rai sai le i, nye nta hpe shatsawm la na mung ngai kaw lit lu ai. Kalang lang wa, nye gaw kaw, ngai san hkra rai ngu na, nhpu ni mung chyu ngut sai law. Rai timung, lani mi hkawng ya rai sai nga jang, nye hkawt kabawng hkan ni i, nhpu nbun ni loi li kap wa, loi li lagawn nna ngai dai hku hkra na tawn da, hkawng ya mung galaw, masum ya mung galaw, bat mi nga jang, tsawmra mut ai hpe mu mada wa. Dai hta tsawmra na shata mara na ngai n kam galaw ngu na kabai tawn da jang, nu e brush hte pa tsamri she arut la. Kalang lang nye sanggawm sa lam hta ngai myit chyam yu e. Yubak lam ngu ai lam hpe mung, yubak mara ngu kalang lata kaba dik ai, nyik ai, nyak ai ngu na anhte shapraw n rai nga ai, nu wa ni. N dum shami ai na i, manggang ana zinli zawn ateng apang re hpe anhte n gawn kau dat ai aten hta i, tsi la she laja ai. Manu maka rai na, matsat shapat rai na, jahtum jalai Karai Kasang a man hta myi man sum mat ai. Shinggyim wuhpawng ga na shinggan de mai du ma wa ai i. Yubak lam hta hkan shanang taw nga ai na sanggawm sa lam hpe anhte yu wa ten hta, yet yet ai na shinggyim wuhpawng de tsan maw wa hpa. Anhte a sanggawm sa lam hta dai zawn ai mabyin masa ni byin pru wa chye. Chyum laika hta e, manggang de seng na, a matsing sha na galaw matsing tawn da, lam masum daram nga i, masum li daram nga hta na, dai ni gaw ngai lam masum hpe tang madun na e. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 4 hpe mayat sha anhte nu wa ni hte rau jawm hti ga ai. Mahte a laika na mabyin masa hpe anhte yu dat yang, Madu Yesu gaw Karai Kasang shangun shatsam ai magam bungli hpe shinggyim mungkan hta galaw hpang ai ahkying aten hta e, manu maka Satan e gunglau hkrum ngut ai hpang hta e, shi manu maka rai na, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a na mungdan lam hpe hkaw tsun hkai dan. Dai mungdan de gara hku anhte mai shang, dai mungdan gaw kaning san ai re ta? Dai mungdan de anhte gara hku shang wa na re ta? Dai mungdan masha de hku na anhte shang ngut ai hpang hta e, anhte na sanggawm sa lam hta kaning re hku na anhte myit chye ra? Dai myit ai lam hpe anhte gara hku tsun ra? Dai myit shapraw tawn da lam hpe gara hku galaw gun hpai ra? Dai myit shapraw tawn da hkrun lam hta anhte gara hku hkawm ra ngu hpe Madu Yesu gaw bum ntsa e hkaw ai mungga nga na i, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaw na daw kaba 7 du hkra, azin ayang na shi a hpang hkan taw ni hpe akri akrai na hkaw tsun dan. Daw kaba 8 kaw bai du ai sha gaw, shinggyim wuhpawng de shi nan pru sa rai nna me hkaw tsun hkai dan ai lam hpe galaw hpang ai ten hta, nambat langai wa kadup ai gaw, hkrum kadup ai gaw, manggang kap ai wa hte rai nna, daw kaba 8 hpang wa hte ya dai bum de na yu hkrat wa yang, masha wunawng kawa kaba shi kaw hkan nang ai rai nna, shaloi yu mu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, nu wa ni ndai gaw, manggang kap ai wa na matu gaw, manu maka sunsa hkan kaba hpe galaw nna Yesu hpang de sa rai lu. Mawshe a lahtak tak htak da jaw tawn da ai tara, jaw jau laika hta manggang ngu ai hpe nambat langai rep hku na wa mu. Rai yang gaw, Israela amyu sha ni, htaw, Egutu mung kaw na shanhte hpe mayam kan dang kaw na woi shapraw wa, Sina bum lagaw wa du ai shaloi, Israela amyu sha ni hkan nang hkan sa ra rit kawp tara nlang hte, Karai Kasang a matsun maroi mungga lam ni hpe dai kaw jaw. Ma hte numsha ni hpe n hti shalawm ai masha 60,000 nga re ai majaw, dai ni yawng lawm yang gaw, masha 10000 jan rai nga. Dai 10000 jan re hpe, ngai gaw nanhte a Karai Kasang tai nna, nanhte gaw nye a amyu tai na re lam hpe Sina bum kaw tsun. Dai zawn e ahkying aten hta, ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw nye a masha ni rai na re ai majaw, ngai hpe gara hku rai nna tengman jaw ang ai hku nna, hkungga lara nhtung nhka shatai let nawku na re ta ngu ai hpe jaw jau laika ngu ai hku nna, Yehowa Karai Kasang matsun maroi. Ai jang gaw, masha law ai re ai majaw, rit kawp ni hpe atsawm rai nna galaw ra. Kap bra zinli ngu ai hpe, ya ndai manggang de seng gaw, grai kap lu ai ana re, lam hpe chye lu. Ai jang gaw, masha ni wa kahtep kahtep rai nna tap gap di na she nga ai re ai majaw, manu maka rai nna, shanhte shada hta manu maka i dai gaw hkrun lam wa rai taw re ngang gaw, san seng ai lam hpe mung, dai ngan e atsawm nna lu galaw na n re ai majaw, manggang kap wa yang, jaw jau laika daw kaba 13 kaw na sa ga. 14 kaw du ai dan hta, gara hku san seng shachyan shapra na. Dai majaw jaw jau laika hpe anhte hti wa ahkying hta na, manggang kap ai ni a na prat hkrun lam hta, manggang kap ai wa gaw, je ai palawng bu hpun let, kara hpyan ayai kau nna, lahta n-tyen magap kau nhtawm, n san seng ai, n san seng ai, ngu nna jahtau da na rai nga ai. Ana dai n mai dingsa gaw shi hta awu asin rai nga ai, rai nga ai. Shi gaw n san n seng rai nga ai, shi hkrai nga nga na rai nga ai. Shi a nga shara gaw dap shinggan ni rai nga ai. Daw kaba 13 jaw jau laika hta e, manggang kap wa ahkying aten hta, gara hku nga pra ra na. Ya dai ni na ga hku tsun ga nga, dap shinggan hta shi hkrai quarantine tawn da ra prat rai nga i. Dai zawn rai na galaw, ya nang gaw Madu Yesu kaw du gaw, shi Mawshe tara hpe atsawm chye, Israela masha ni kaw na langai rai na rai. Dai aten hta Mawshe a htung tara ni hpe shanhte atsawm naw hkan taw nga wa rai. Ayang gaw shi na matu gaw bum tsaw kaw na yu wa ai. Masha ni a na man hta shi a makau kaw masha lai wa na re yang pa naw mi tsun ai i, lahta n-tyen hpe magum tawn da rai nna, ngai n san seng ai law, ngai n san seng ai law, ngai hta hkum shanit wa mu law, ngu na shi alam jaw ra re i. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a na, Karai Kasang a kasha tai ai na let shinggyim wuhpawng de du sa lam, Madu Yesu a na atsam ningja lam ni hpe e, manggang kap ai wa tsan tsan kaw na shi na nga dawng. Ayang gaw shi tsun ai hta, gai shagrit shanem ai ga lawm nga i dai gaw e. Madu nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra la na rai nga ndai, ngai hpe shapra la rit ngu na shi n tsun jang ku ya. Madu nang hkraw n yang gaw, ngai gaw Chyum laika hpe hti wa dan hta i, Madu Yesu hte wudang ntsa kaw rau jen sap hkrum ai damya lahkawng kaw na langai mi mung, gai shagrit shanem ai ga lang ai i. Madu Yesu hpe hkye la rit nga na n tsun ku ya. Lani mi nang mungdan du ai shaloi ngai hpe dum rit yaw sha, nga lu lu mai yau gaw, lai wa ka tai ma ate tak hke jing gaw hkang hke ya bu bi ngu hpe sha pyi dum ya nga, ngai hpe hkye la rit shi n tsun, ya nang gaw manggang kap ai wa dai rai nga. Madu nang hkraw n yang gaw da, mapyaw sha ba u, tu lu a pyit ta i, nyit hte daw tu, matsat shabat re masha. Dai dai sa wa dan hta, shi dai zawn le lajin ai lam hpe Madu na rai gaw, shi chyawm gaw lata ladawn nna, shi hpe ahtawk let, mu yu, myit dat yu. Madu Yesu Hkristu a na lum la ai, embrace nga i, lum la ai, tsaw myit hpe dai kaw mu law, o nu wa ni. Manggang matsat shabat byin taw nga singkawm sa lam a na, shinggyim masha ni pa naw rau nga na matu n ra ai tap shinggan hte tawn da ai masha hpe, shi kaw sit sa wa ahkying aten hta Madu wa le, e, ngai kaw hkum shani, ngai mung kap na ra ai, ngai kaw, ngai bungli grai naw galaw ra, shi n tsun jang nga law. Shi kaw sit sa nna, shi hpe ahtawk ya let, ngai hkraw nga ngai san pra wa nu. Wow, manu maka kaba i, very powerful command rai nga. Madu a na tsawra myit hte hkap bawp hkalum la, ahtawk dat ai hte tsun shaga dat ai aga hta e atsam ningja dawng nga nu wa ni. Dai ni manggang nhtoi masat laban nhtoi hta e, nang ngai anhte yawng chye taw gaw, anhte nlang hte na ra rawng gawng kya lam re. Ngai nanhte man gaw hkawn byin sai kun, hkawn byin sai kun n chye. Pandemic gaw lama tam si wa yang, ngu na ngai mahkawn langai ga. Nye a prat hta shut hpye dai lam ni hpe myit yu, ngu ai mahkawn langai hpe ga. Nye a myit kraw hta hkraw san seng ai lam hpa n nga wa, nye a tsun shaga lam, nye a tatut lam, hkawm sa ai nye prat hkrun lam, Madu a man hta kup tsup lam hpa n nga wa. Manu maka mungkan masha ni si rum nga ahkying aten hta, nye a na singkawm sa lam hpe ngai myit dat ai aten hta, wow. Ngai wa la re zawn nga na mungkan kaw hkrung ai aten hta, mungkan masha ni hpe ngai mai makoi da lam ni law law nga. Nye kraw lawang hpe e jep jen ya lu na atsam lu ai Madu a man hta ngai wa mara n lu nngai, ngu nna ngai yin la gwi ai, you know, nu wa. Dai hpe shinggyim masha ni na galaw chye ai magam bungli lam mali, myit ai, tsun ai, galaw ai, hkawm sa ai. Asak hkrung hkawm sa lam hpe hkrang shala wa jang, ndai lam hpe tsun, dai majaw nga, nye a myit kraw hta e hkraw san seng ai lam n nga nga hka. Nye a tsun shaga lam hta e, ngai manu ai ga ni hpe law law tsun nga nngai. N jaw n nga ngai hpe gade lang tsun hkrup sa ta, ngai n dang hti. Nye galaw gun hpai na lam hta, Madu a na mungga hta ngai galaw ra gaw, Karai Kasang n ra ai shinggan kaw na, Karai Kasang ra ai lam hta, nye a prat hkrun lam hpe gaw gap ra ngu hpe ngai chye nga ning le? Karai Kasang n ra ai lam hta ngai shanang ai. Karai Kasang ra ai lam hta ngai lagawn gaw, dai mara re lu nu wa ni? Madu Yesu lam gaw ngai rai nga ai, nga di na, ngai hpe woi gaw, htani htana asak hte ningngai nga na shara, sumsing de ngai hpe woi yawng, ngai hpe lata la lam gaw, htani htana tsin-yam ra na ngarai lam de law law lang ngai gade myit shut sa. Tsawra ai nu wa ni, dai ni manggang nhtoi masat laban hta e, nang ngai anhte gaw manggang n kap ai lu ngu na shakawm nga na lam n nga. Mungkan ga na jahkring jahkra na asak hpe sha sat ai manggang ana hta grau ai, htani htana asak hpe du hkra sat kau ya lu ai yubak zinli kaw na anhte naw kap nga rai yang, bum ntsa kaw na yu wa Yesu hpang de, shinggyim a na rikawp tara nlang hte hpe kau tawn da nna, Madu Yesu Hkristu a na lum la ai tsawra myit ni hpe hkam la lu na matu sit sa gwi ai, karum hpyi gwi ai, lajin laroi gwi ai, manggang kap ai wa zawn nna, dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta e, Madu e, nye a na manggang hta grau sawng ai, htani htana lam hpe du hkra ngai hpe e, woi na me e, ginlut kau shangun mai ai, ana zinli kaw na ngai hpe hkye la rit. Madu nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san pra ai chyeju jaw ya rit, ngu nna, anhte Madu hpang de sit sa ra ai hkying ten rai nga ai. Dai zawn e anhte sit sa na rai yang, Madu anhte hpe san pra ai chyeju jaw na matu, ever ready i, galoi mung jin grim rai nga, Madu gaw nang hpe ngai hpe la nga ai, ngu hpe dum nna, san pra hkrum ai manggang gaw kap ai wa zawn nna, anhte a yubak nlang hte hpe mung Madu hta e anhte gwi gwi ap gwi na matu ahkyak nga ai. Nambat lahkawng hta e, anhte na sanggawm sa lam hta e, myit gumrawng gumtawng ai lam ni hte sha gaw, bungli n byin ai, ngu ai sakse hpe e, lahkawng hkawhkam laika hpe anhte hti wa ai ten hta e, daw kaba 5 hpe hti ai ten hta e, Suri mung a na hkawhkam, hkawhkam hta law, hpyen jau bu Naaman ngu ai na mabyin wa kaw na anhte sharin la lu ai. Israela amyu sha ni ga madat ai majaw, Karai Kasang gaw maigan ni hpe e ju shingna hku na lang re na adup tawn da da re ahkying aten hta e, labau hku na ndai Suri law, Asuri law, Babilon law ngu ai ni wa grai ahkyak ai rai majaw, Israela ni hpe sharin shaga gaw dai ni lawm ai i. Ayang gaw Suri ni naw n-gun ja nga ten hta, Suri hkawhkam wa gaw Naaman ngu ai jau bu langai mi lu. Chyum laika hpe anhte hti wa ten hta e, manu ka na Karai Kasang shi hpe jai lang ai re ai lam hpe gaw ka nga lu ai. Timung, dai hta e masha hpe pa naw n dap dan gwi na zawn re, mabyin langai Naaman hta hkrum hkra, dai gaw manggang kap ai lam. Ayang gaw, Israela amyu sha ni nga, Suri nga gaw, Israela mungdaw de, Yuda mungdaw, Israela mungdaw hpe shawng sa gasat ai ten hta e, dai kaw na masha ni law law hpe mayam hku na woi wa gaw, Israela amyu shayi langai mi hpe e, nta gaw madu jan hpe daw jau na matu, mayam num hku na woi wa langai nga. Ayang gaw, shi madu nta gaw shi wa chyang re ai ten hta e, shi a madu jau bu Naaman wa gaw, masha man kaw n dap gwi ai, manggang kap taw hpe wa mu. Yang gaw, Karai Kasang a na masha hku na i nga pra wa Israela amyu shayi sha gaw, ndai ana zinli ndai ram sha gaw law, Karai Kasang a masha, myihtoi Elisha hte lama hkrum dam ai rai yang gaw, mai mat na re wa law, ngu di na i shi gaw, yum ya le, mai na re ngu na mung shi gaw n tsun gwi ai. Shi gaw shi ga hte hkrak nna n byin wa jang, yak wa baw rai nga. Shi mu ga a dawng, Karai Kasang a masha myihtoi wa hku na manu maka na Israela amyu sha ni hpe shadum jahprang ai lam ni, Karai Kasang a na ningja rawng ai mungga lam ni hta e shanhte hpe woi lakawn ai, woi pawn ba ai lam ni hpe shi na ga nga taw. Nye madu ndai law, Naaman ndai. Anhte ga gaw na a Karai Kasang a masha Elisha hte lama hkrum dam ai rai nga, ndai ana ndai gaw gawt lawk mai mat na re law, ngu na shi matan. Dai shi hpe, dai shi ga hpe rau na ai, shi hte rau chyang taw nga ni gaw, grau na gaw, o, dai Naaman hte grau ni ni hpe she n tsun ang ni. Dai Israela shayi numsha ma wa ding nga, shingning she nga nga law. Dai ga hpe na jang, Naaman na na kaw du. Dai shi dai gaw kadai du hkra pyi na a ta nga yang, hkawhkam wa, Suri hkawhkam du hkra na. Shi manu maka kam ram ai, magrau grang ai, Naaman hta zinli dai kap nga hpe shi mung gade yu n shin taw kun n chye le i, rai jang gaw, Naaman hpe sa su. Nye chyawm ai gaw Israela hkawhkam wa hpe du hkra, dai Elisha hpe shapraw nna na tsi shamai ya na matu chyawm, nye laika jaw ka ya di ka ngu hkra su. Ai tim Naaman, dai hpe shi, i ngu mi gaw, hkawhkam wa e nang daram tsun ai ram gaw, nna, e lai nang laika ka na ram gaw ka dat du. Sa su law, ngu jang shangun dat jang, okay, dai laika hpe ma hta hpai. Naaman, shi manu maka jau bu re ai majaw, i kumhpaw kumhpa sumpu mi hpe hkyen la. Myihtoi wa lama n kam ya dam yang, ngu hku na du hkra shi sawn la sam lu. Gade ram ya shi gun na ta, gumhpraw joi 400 ta, ja dingga 6000 ta. Nu we, ya dajat ta ting tung ze hte anhte sawn yu ga i. Ngai majoi, kanam pawng sat de tawk tik tawk tak galaw ya, daw la wan 10 jan daram, na man makai gun na lu. Dai gaw buhum palawng zum 10 naw lawm shi. Myihtoi wa hpe sa kumhpaw kumhpa na matu. Rai yang gaw, dai laika dai hpe, grai ngan rai na dai, Israela hkawhkam wa hpe jaw, raw kajawng ai i, shanhte grai hkrit ra taw nga. Suri hkawhkam wa kaw na laika du, tayang tang kaning re re ta? Grai gari mat ai i, ndai wa anhte mungdan hpe shang zing na matu, n mai byin ai ana zinli ndai hpe woi tsi shangun ai di na, lama n lu tam tsi ra jang gaw, anhte mungdan hpe ginjang yaw la nna shang shakrip na matu rai nga, she n shadu a taw. Tim dai shi hpe Elisha na rai gaw, dai wa hpe e ngai hpang de na dat u. Rai yang gaw, mi tsun ai hte maren i, Naman wa manu n-ga 10 makai gun ai kumhpa hte hpawt ai na, Elisha hpang de sa ai. Elisha gade ram di ngaw, shi nan n pru hkrum ai. Shi ma langai mi hpe sha dat dat nna, dai nang kap ai ana zinli mi gaw hkai loi sha law. Karai Kasang a mying ningsang hta, nang atsawm sha rai di na, oh, ya Yawdan hka gaw sanit lang sa hka na, kashin kamun lam hpe galaw u. Dai hka shin dat u, sanit lang hka shin jang nang atsai mai na ra. Magrau grang ai Naman manu maka ku-un ai i. Ka ngai dan ngan ai Suri mung kaw na sa. Ngai ra gaw n law htum sha gaw Karai Kasang a mying ningsang hta ngu nna, nye hkum hta hpabi htawk, ngai machyi nga gaw i, hpabi naw htawk di na. Dai mying ningsang hta ngai shamai yawng hkai wa hpaw byin na re ta, ngu na ku-un shajat na manu maka pawt. Shi gaw hkan nang ai ni shi hpe bai abawk ai i. Madu e, myihtoi wa gaw, Karai Kasang a masha wa gaw, nang hpe kayak ai bungli wa shangun di ta wa, nang ku-un nga n ni e? Taw myihtoi wa, nang hpe loi dik ai hku na tsun ai bungli hpe nang wa hpaw wa e. Dai ni na anhte ga hku zaw complain. Hpaw wa, nang dai gaw put ngun taw nga n ta, ngu na tsun. E la, hpa mi rai rai. Galaw yu ga le, Chyum laika gaw tsun, Naman Yawdan hka gaw sanit lang sa kapru i, de shawng gaw shi grai ku-un ai gaw ga langai naw tat ai rai nga. Dai nanhte Israela gaw lui ai Yawdan hka hkyik dik sani taw, anhte ga kaw na, Abana hka hte e Hpapa ngu hka gaw n yam mat sai i, du ga hkyik ku-un ai, tim mi tsun ai hte maren. Mayam ni shi hpe jawm tsun ai wa, sa di u law, sanit lang sa kapru ai ten hta e. Kalang kapru kau san wa, kalang kapru kau san ai, Chyum laika hpa tsun ai ta? Ma kaji langai a na shan zawn, hpraw san tsawm ai da. Shi mau mat ai. Karai Kasang shamai sasa ya atsam ningja lam hpe e, Karai Kasang a masha kaw na shi hkam la de, shi mau kajawng mat ai. Gaw shi la sa kumhpa hpe, Naman hpe sa jaw. Naman langai mi mung n la, langai nan n la yang, shi mau ai. Ndai law, aw na, nang kaw hkan taw nga ai na masha ni hpe garan jaw na matu sha pa naw, nang loi li shing na mung yi hkau na na matu la da, ngai n la. Wa sanu, na ngwi pyaw sha wa su na tsun. Dai zawn e na dat dat nga ahkying aten a hpa byin a ta nga yang she, dai gaw, myihtoi Elisha na dabe, shi hpang kaw hkan taw nga, Gehazi ngu ai masha wa sha shi i. Manang wa gumhpraw sumpum mi hpai wa de hpe mu rai gaw, shi kaw e, lu mayu garut sha mayu kut wa. Dai majaw, htaw, myihtoi wa ba n shangun ai, Elisha n shangun ai, Naman na hpang kaw bai hkan shachyut nna, e, nye madu zawn ai, lami malap kaw da, ya bum ga de na, ma ni ma gan du wa re majaw, dai ni hpe ya na matu, da gumhpraw telina langai mi hte, buhum palawng zum mi jaw dat myit da, nga na nye madu tsun nga law, nga di. Telina langai ngu gaw, ya dai ni na ga hku na tsun ga nga jaw gaw, law jaw law a le i. Ya anhte na dollar hte nga gaw, dollar 5000 hte mun mi lapran kaw rai na re da. A yang gaw hkawhka, ndai jau bu Naman wa, langai ne lahkawng la, kade kabu ngu i, kade kabu. Lahkawng la. Zum ne zum hkawng wa la wa. Atsawm na baw di makai. Lai hkring gaw myihtoi Elisha kaw du wa rai gaw, nang mi kanang sa n ta? Nang hpe ngai n shangun ai bungli langai ngai hpe nang galaw nit dai, ngai chye nga nngai. Dai kaw e, Gehazi gaw hpa byin mat a ta, nga yang, myihtoi Naman tsun, myihtoi Elisha tsun ai i, nang kaw marin marit myit masin rawng ai a marang e, Naman kap lai wa zinli nang prat tu kap sanu yaw. Dai shi kaw na n sa ye ana zinli hte Gehazi hpe. Ya ngai ndai maumwi hpe ngai hpa majaw ngai hkai dan a ta, nga yang kalang lang. Anhte le, yubak lam hta anhte pyaw taw re law. Karai Kasang myi tsun ai, anhte hpe lum la na matu, anhte hpe i manu maka ngwi ai nsen hte, anhte shaga taw nsen hte, anhte nyeng galu. Ya, dai ni anhte America mungdan sha nna le, i mungkan ting na masha ni, chyoi pra ai chyum mungga na tengman ai lam hpe shinggan kau da nna, ya, anhte Jinghpaw wuhpawng hkan mung byin wa sai lu. Chyum laika ngu gaw, lai sai ahkying aten hta la ni hkrai hkrai heng ai prat kaw ka tawn da re ai majaw, anhte num ni hpe shagrit ai law, bai gram ka ra law, jat mayu wa, sharai shading mayu wa. Chyoi pra ai chyum laika asan sha re, anhte hpe jat na ahkang mung nga, shaw kau na ahkang mung nga. Dai mungga hte maren anhte na sumgawm sa lam hta hkrung na matu, n dum shami le i shinggyim myit ya na machye machyang lam hpe baw tawn wa ai hta, shinggyim masha ni na atsam marai, shinggyim masha ni a na ahkaw ahkang lam ngu hpe machyu wa jang, hpan da wa na ahkaw ahkang lam shara hku na anhte n chye yu wa i. N dum shami gumrawng gumtawng rai wa jang, Karai Kasang gaw anhte loi la, nye a lit gaw, ye, tsang la nga ai. Loi dik ai hku na anhte na sumgawm sa lam hpe galaw na matu kalang lang, Naman zawn e na i, lai mi ndang kalang galaw mayu ai mabyin masa lam ni la nga chye law, nu wa ni. Mungkan ga na jahkring jahkra ngoi prat hkrun lam a matu, htani htana hte anhte galai mayu wa. Mi kachyi mi tsun shalawm sai i, dai ni anhte byin taw nga ai, manggang ngu na tsun taw, ndai manggang gaw, dinghta mungkan na asak hpe sha sak ai she re. Rai timung, yubak hte seng ai zinli gaw, htani htana hpe ma sat. Tsawra ai nu wa ni. Dai ni nang ngai anhte hpe mara raw ya na matu Yesu hpa n yak ai bungli i, wudang ntsa gaw shi anhte a matu galaw ya, gawng malai hkungga tai ya lam hpe, Madu Yesu gaw ngai hpe hkye hkrang la Madu re ngu na, myit masin gaw kamsham na, n-gup agau hte hpaw tsun dat ai ahkying aten hta, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a masha tai lu na ahkang jaw, alai sha. Kalang lang le, anhte na shinggyim na yubak lam ni gaw gun li taw nga. Madu Yesu anhte hpe shatsang kau ya sai ngu hpe anhte hpa majaw n kam hkap la taw nga ta? Dai majaw anhte na sumgawm sa lam hta i Naman zawn gumrawng ai masha anhte n tai. Madu e, ngai hpe hkye la hpe, myit masin hkumhkrang wenyi mahkrang ai na lata kaw ap nngai. San pra ai chyeju nang ngai hpe jaw ya lu ai wa re, ngu ai lam hpe, anhte myit shagrit let Madu hpang de e sa na matu, dai ni san pra ai chyeju jaw ai Madu gaw anhte hpe shaga nga ye. Nambat masum, san pra ai chyeju lu ai ahkying aten hta nang ngai anhte chyeju dum ai myit masin hpe gawgap na matu grai na ahkyak ai. Dai ni anhte dinghta mungkan ga ntsa prat pra sa hkrung ai ahkying aten hta i, mungkan masha shada pa naw le i, anhte law law lang karum kahtau lam hpe la ga ai ahkying aten hta i, atsawm sha dai chyeju lam hpe myit dum ai ni chyeju dum ai. Chyeju dum ai i, ngai ning re ai madang kaw na ngai hpe sharawt la re law. Dai chyeju lam kaw na ngai n mai ginlut ai, chyeju dum ai ni gaw chyeju hpe manu shadan chye. Chyeju hpe manu shadan chye ai ni gaw chyeju hpe hkang zing chye. Chyeju hpe hkang zing chye ai ni gaw chyeju lam hta law htam wa let, chyeju jaw ya ai Madu a na hpung shingkang a lam hpe sakse tai mayu wa i. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 17 hpe anhte hti ai dan hta e, Madu Yesu Hkristu mat lahkawng hku na hkrum kadup ai, manggang kap ai masha wunawng langai mi marai 10 re. Madu Yesu Hkristu hpang de shanhte tsan tsan kaw na marawn ai i, anhte n san seng ai ni rai ga law, anhte hpe shakap, anhte hpe san pra na chyeju jaw ai law, ngu na jahtau ai ahkying aten hta Madu Yesu gaw, nanhte san pra wa nu, tsun ai. Rai yang gaw, wora ni san pra ai chyeju hpe lu la, san pra ai chyeju hpe lu la kaw na, ngam ai mare jahku gara de yawng hpa n chyoi. Langai wa Madu Yesu man de lagaw nhpang de du sa nna, dingnyawm nawku let, Yesu hpe e chyeju dum ai kumla sa galaw i. Dai wa gaw Karai Kasang hpe pa naw i gai ngan ai na, Israela dup ja, baw ja, manu maka, myu tsaw, manu maka, kamsham dum ai ni kaw na pyi n rai nga. Samari ngu ai, shinggan da hkrum ai kaw na, amyu kaw na she rai nga. Madu Yesu Hkristu na shasan shapra ya chyeju hpe lu la jang, Yesu hpang de chyeju dum let sa. Madu Yesu i myit kaw jaw le gaw ahtu sa majaw, ngam ai mare jahku kanang yawng wa sa taw, n chye. Timung, dai chyeju dum ai wa hpe Madu Yesu masat dingsat hkap galaw i. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta, ya dai ni anhte nawku htingnu hta e Karai Kasang hpe, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a masha hku na anhte nawku nga ga ai. Dai zawn e ahkying aten hta, dai ni nang ngai anhte lu la ai chyeju nlang hte mahkra ya ngai wa mung na wa re n re na, Ikup palawng hte hpa hte mung, ya Japan ga na ni re nga ngang shahtam i, nanhte gaw buhum palawng hpun grai tat yat ai le, ngai abut aye n gwi lu. Dai majaw shana yup tung yup hka tim nang nek tai ni jawm gyit la hkra ai tinang ngai nanhte hpe rai taw rai nga. Tsawra ai nu wa ni, ning re tsawm lu wa ngu gaw, Karai Kasang a chyeju she rai nga gaw. Nye prat hpe ngai bai nhtang sumru dat ai, i mi ngai ka ai mahkawn kaw na zawn. I, ngai gaw htian machu ya ngu bawa kaw na sa re law, nu wa ni, nanhte jaw gaw, i, tsawm ra. Yi lau ingda ngu ba, nye prat kaw gaw, tsang kru kaw she mu ga law. Manmaw ga du rai gaw, shinggan pru mayu law ngu na, manang nta ngai gaw, nu ni wa, she, nu ni a jinghku nta ngai gaw, woi sa rai gaw. Dai nam dum re nga na matsun dat ai shara gaw sa wa yung gaw, dai yang e, hka anhte prat tup man je ga gaw lang ai rai dai gaw, kawa tawng hkawng kun htan ta na le dai buk e bak e nga hkrat wa dai gaw, kalang ta, i, atsai sha di na jawm amya gaw ya na, hkrung kanu ni mung grai rawng ai gaw she, anhte gaw hkum san ga le. Manmaw ga dung gaw, yi lawng ingda law tawk langai gaw rai taw, hku gaw gara gaw shalen dat na re mung n chye, praw mada di yawng law tawk langai mi gaw hka bai rawng taw jang, kata ya ndai gaw gara de yawng wa baw re mung n chye jang gaw, san gaw bai kaya rai di na, sharang di na, anhte man je ga deng 12 gaw leng kabye ra gaw, bai sharang, lam daw mi du jang hkai, nam shamu masha nau mu shara gaw bai, kiksa wiksa bai shin ra ga rai nga i. Kalang lang nye, dai gaw le, ndai grit nem ai prat langai a lam hpe ngai myit dum ai i. N chye le, n chye yang gaw hka, manang ni san mung kaya jang gaw, n gwi sa gaw da ni, ngu yu gaw. Machye machyang lam hku nna bai myit wa ten hta, oh, dai ni, mungkan lam hta e jawt lu na ahkang mung, Karai Kasang a chyeju hte she rai nga. Dai ga bai nga jang gaw, i, dahpawt sha mung e hka shin ai dan hta naw dum ai. Nu e, hka hpung, Japan mung maren ai, i, nanhte Japan ni sa ma hka tsing na lawng hkra bai galaw dan ta rai nga. Chyeju dum ga law, chyeju dum ga law, chyeju shakawn ga ngu ga le, i, ngai gaw, oh, nau kahtet na tai jang, kachyi mi bai katsi la rai na, ai, lum nai, nga hte hka ni lu shin ai, Karai Kasang a chyeju dum ai law. Manang ni e, ya Japan ga mung maren na re, ya nanhte nkau mi de gaw homeless mission nga na galaw i. Ya nanhte mung dai Karai Kasang n ra ai prat hkrun lam hta chyeju hkan da ta yu law. Dai kawk kalawk nga loi mi shingoi di na nang ga hkan gaw i, spare your change nga i, nang gaw lawm ai ayoi ayam loi mi garan da ya rit de nga hkan kawk kalak taw ni gai nga i. Nye yup ra gaw, hkawhkam hkaw seng nye yup ra chyawm gaw n hkye hkam ai. Nye makau gaw ngai tsawra ai ni, su su nga yup pyaw taw, i, anu wa na yup ra gade hkyik na law. Manang ni n hpa jaw ai, mui ya, dingsa langai mi gaw, panep nep di na yup ai she rai gaw, tim, oh. Myit ngwi simsa let Yesu hta myit mu myit hkut mat ai, ten hta shinggyim mungkan na li gaw hpa nau n ra. Dai shinggyim masha na myit asak hkungkawm sa lam na lam hpe ngai jahta taw. Hpawt ni hpra ning ngai gara kaw wa ahtu di na dinghta asak hpe ngai kau tawn da nna, hkring mi lang ai ga yun hte galaw tawn da, nye hkum hpe ngai tawn da ra na, ngai chye nga. Dai ni sha ma ngai i, mungga langai mi kaw tsun ai, nye madu jan hpe ngai htet da. Ngai si, ngai shawng si wa re da, lup ma gaw baw, hkang lama nga na laika lami mai ka shakap ai baw, madang hte nye mai makoi dam ai rai gaw, dai shakawn kungdawn 23 daw kaji 6 yaw ngu ngai shi tsun da. Kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta ngai prat dingnawng anga nga lu na ring ngai law, ngu hpe chyeju hte ka ya rit yaw, dai bai ka mai na daram rit hte ngai hpe mai makoi dam ai re yang, htet da ai, grai kabu law. Ngai zawn re yubak tsip hpe wa, Yesu wa, hkye la, jasan la, shi kasha tai lu na ahkang jaw ta, n di n da htani htana ngarai da wa tsinyam ra na kaw na garaw shaw la nna wa, htani htana ning ngai lu na sumsing nta hkyen ya dat. Nu e wa ya, anhte chyeju n shakawn ging nga i, nu wa ni. Madu Yesu jasan hkrum ai, manggang kap ai shi kaw na langai sha gale da lu yaw. Ya nang e dung nga anhte nlang hte mung Yesu shamai ya, Yesu shatsai ya, Yesu jasan shapra ya prat hkrun lam hpe lu nga ning dan law law lang kalang lang anhte wa Yesu a chyeju hpe n dum rai na, Yesu jaw ai chyeju hpe Satan hte pawng jai. Yesu jaw ai chyeju hpe Satan maw ai hku na anhte n re shara hkan ni jai lang dam ai rai yang, Yesu hpe chyeju dum ai kumla gaw hkai n pawk na re. Dai majaw anhte myit dum ra lam gaw, oh, Yesu hpe jahtau ai ten hta Yesu ngai hpe mawai la sai. Nye myit tsaw myit dap ai shara hta e myit shagrawm kaw let shi atsin ayang lit la ya sai re ngu hpe kamsham ai hte na shi kaw sa rai ngu. Anhte shi hpe chyeju dum ai, singkawm sa lam hte bawgap nna, ngai mi na mahkawn hpe da sang lata le tsa 60. Patu ngai hkawn yu hymn gaw dai lawm ai i. Yesu ngai hpe tsawra ai hte e. Manggang jaw gaw n kap ai wa, yubak manggang hta ngai tsinyam ra na kaw na, shinglet hte pyi tsun dang na daram re chyeju hte ngai hpe sasup la i. Chyeju dum ga law, chyeju dum ga law, nu wa ni. Ya, galu ma galu sa na i, nanhte hpa hpa nya nya lamang mung gai naw nga na. Dai ni na manggang nhtoi masat laban hta e, anhte e san pra lu ai chyeju hpe hkam la lu ai na hkrun lam hta e, anhte zawn dai chyeju hpe garai n lu shi ai, san pra lam hpe naw ra nga ai ni hpe mawai la nna, lakawn la nna, tsawra myit madun lu nna, lit lu ga ai ni re ngu hpe anhte myit dum let ai na, anhte nlang hte na shani shagu na singkawm sa lam hta Satan gaw kadai hpe amya sha na yu gaw, wang kawan hkawm ai hkang hkyi hpa re da. Dai wa dawng kawng hta anhte n mai lawm ai lu. N dum shami lawm hkrup kau di pa naw, kalang lata myit malai hte rai na, i, ngai myit shut kau se lu. Dawi hkawhkam hpa li, Bathsheba hte shut ai hpang da, n shut chye wa kadai mung n nga mungkan, shut chye wa. 51 lang na gaw, ngai gaw rai n kai galaw hkrup jang, ngai dai hpe lahti hti re i, kaya jahpa she rai sa, Karai Kasang a man da. Shi tsun jang ngai, i, shagu hkungga hpe nang ra taw ngai jaw na re wa, shi hkawhkam rau, mara rau hkungga gaw gade n ra li, i, wusu ra re. N lu jang sagu wa, n lu wa hpe wura hte mai shakre baw bai re. Mai nawng ai. Tim shi sa, nang ra ai gaw nang gawng rung mat ai wenyi she rai nga lu, myit malai hpe tsun nga i. Ya, anhte singkawm sa lam hta shani shagu hkrum katup ai lam ni gaw lawan lawan myit malai la. Yesu e, nang hkrawn yang gaw ngu nna tsun la nna, bai singkawm sa lam hpe shangang shaga. Tsaw dap chye shinggyim myit hpe tawn da. Yesu a man, Karai Kasang a man ngai majoi she re hka wa i, e. Na man na, na mabyin kaw na anhte sharin la rai nna, anhte singkawm sa lam hta Yesu jaw ya ai, san pra ai chyeju hpunda hpe n yawm hkra shani shagu, dai Wenyi ngu ai Karai Kasang a mungga anhte hpe sharum ya lam hta e, anhte singkawm sa lam hpe galoi mung shen dinglik ai hte rai nna, prat nawng ting hta e Yesu hpe chyeju dum chye ai ni tai rai nna i, kaja wa anhte hkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja hte chyeju anhte kaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta lani mi na nhtoi hta Yehowa hpe jawm shakawn kungdawn ai, woi shahkwa ya hpung hta anhte wa lawm ga law, ngu na ga saw n-gun jaw mayu ai. Hkrit anhte mahkawn ngai mi anhte hkawn na matu hkyen da re ai. E, nang ngai anhte a na lit hpe Yesu hpe ap ga, ngu na ga saw let, dai ni na mungga hpe hpungdim sai re law. San pra ai chyeju jaw ya ai Madu Yesu jaw ai chyeju hpunda hpe anhte matut na hkang zing ga. Dai hkang zing ai lam hta, Yesu a ningja lam hpe anhte singkawm sa lam hta e masha ni law law mu lu hkra, shi a na sakse hkum mung anhte tai ga, na ga saw sai law, chyeju kaba. Anhte hpe e, agang chyalang, anaw abaw, kabung kabang, matsat shabat, ayai aya rai nna, yubak panglai hta e lup tsim nga kaw nna hkye moi hkrang shaw la let e, anhte hpe jasan jaseng shashan shapra la, Karai Kasang a kasha tai yu na hkang ya hkra shagrau tsaw let, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu u ga, lani mi na nhtoi hta e chyeju lu la u ga. Dai htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn la nga, san pra ai chyeju jaw ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit hte, dai Chyoi pra Wenyi a anhte hpe e kanawn mazum mahku mara sharin chyen sharai shating ya marang e, Karai Kasang na tsawra myit hte chyeju lam hpe tut nawng e, myit dum, chyeju dum shakawn manu shadan nna, dai hta e mahta na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, dai hta e mayat maya gumja gumhpraw ringhkang kan kam hkraw hkrang awng dang ai lam ni hte rau, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu chyeju nlang hte gaw, dai ni Karai Wa hpe myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte nawku daw jau nga, Japan jahpawng mawhkan lu hpung hta shang lawm nga, nu wa hpung masha ji nban yawng a na singkawm sa lam hta rai timung, galaw nga yi nga magam bungli ni n nga, ma ni a na jawng nu jawng tsa hpaji hpaga ga lam n nga, prat hkrun lam ting hta dai chyeju nlang hte gaw htani htana nga nga shangun da mi ga law. Amen.